Halo teman-teman, selamat pagi, salam sukses selalu. Jangan lupa subscribe YouTube channel saya Adinata Praja agar YouTube ini terus berkembang. Selamat pagi, ini di kandang. Hari ini melihat kandang elang ya, black. Black Sumatera elang lagi Sumatera dua ya. Ini tuh, wow, nice, keren. Ini elang. Nah. Satu komunikasi, ini sejenis anu asli Indonesia, Black. sangat dibutuhkan untuk Indonesia. Mana suara hilang? Ayo. Kita bahas tidak cantum deh, nggak boleh deh. Ah. Belum tahu suara elang ini ya. Ah. Ayo. Black. Ayo, suaranya lagi. Ayo. Lang. Ayo. Ayo. Ini elang Sumatera, black elang. Suara emang king ya. Ayo. Ah, ayo dong, suaranya. Lagi dong, suaranya. Suara. Wus. Nih, dari samping. Black elang. Ayo. Tolong deh. Sip. Sudah cukup makan monyet, makasih makan monyet nah. Lanjut lagi ya, tengah elang. Mana suaranya lagi hilang? Ayo. Black elang Sumatera. Doponya ya.
Ayo. Nih. Nah. Ya. Udah. Oke. Wow. Mana suaranya lah? Kang? Ayo. Ayo. Hey. Hey. Tajam sekali mata kau. Kang? Hey. Hey. Ki? Hey. Bisa dekat elang kayak gini, keren ya. Tajam sekali matanya. Hai. Terus jarang-jarang bisa lihat terdekat. Wah, keren. Mana kakinya? Tajam sekali bro. Coba lihat matanya. Wis. Ini tuh. Jarang lihat ini. Paruhnya ya. Saling mencabik. Tuh. Si Black. Ayo suaranya. Hey. Ayo. Mana suaranya? Kang?
Ayo. Ini kakinya ya. Kram. Luar biasa ya. Mau menyaksikan teman-teman. Ini pulang ya. Wah. Oke, terima kasih.